Assalamualaikum, Mi. Oh, waalaikumsalam, duduk. Dari mano kau? Ndak tahu juga. Ini ngomong undangan siapo ku bawa ini? Oi, tuo. Cucung ndak tahu ini biaso. Oi, itu lah tuo namonyo. Cucung kito kayak lagi nak kawin. Tahu, tahu. Oi. Udah, kembali dulu. Oh iyo, hati-hati yo. Oh, buyan, buyan. Dateng bawa motor, balik bejalan kaki. Rezeki. Oh ya Allah, rezeki. Masuk ke bae. Wah, mano setangnyo? Motor mak ini hari. Masuk ke ular ini. Nah, ado stangnyo ternyato. Oh ya Allah. Ah, siapo naruh motor di sini? Lah tau rumah sempit mak ini, ya Allah.